Coordination Committee ki. Tini chini central ni leader rok sokpai baijak. Tini chini Jogai bari o, Jogai kami. Amtoli Golaghat ni under o, block committee ni under o, tini prai busuk family? 15. 15 family. 15 family ni 100 membership chini Tipra Motha o membership nalaikha. Kwtal khe membership tei joining wngkha. Hingkhe borno jotono chwng lamsogwi chwng tini o jaga tini program khailaikha. Hingkhe o tini program o chini phaimanjak phaikha chini Sir Ananto, hingkhe tei chini Sir Khatung, teibo chini Buddha da, hingkhe teibo onnanno netri rok pohor song akon song. Hingkhe phaidi chwng tabuk tini o je joining khaimani, je khatung kha jaga joining khailaimani, joining khainai kwtal rokni bisingo chwng kaisa kok khwnalainai bahai khe joining khaikha khoroksa tong kwtal. Ani mung khe Uttom Kumar Debbarma, Pathliaghat ADC village ni, Tarapada kami 1 number ward ni. Ang to aswk agi party rok khaijakya, haiphano Tipra Motha samung kaham khlaimano bagwi tini puila ang o jaga Tipra Motha samung khai nani hinwi ang tini phai bacha phaikha, sir songbo tini phai sokbaijak, haikhe tini o jaga phai ang tini join khai phaikha.